Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı her zaman sizler de takipte kalabilirsiniz. Bugünkü örgü anlatımda ise hem erkek hem bayanlar için tercih edebileceğiniz iki şişle en kolay tırtıl patik modeli yapımını sizlerle paylaşacağım. Ben ismini bu şekilde koydum. Böyle tırtıla benzettiğim için şu üst kısımlarını. Şimdi modelimiz bir kere de örülüp dikiliyor. Sonrasında ayağımıza giyip kullanabiliyoruz. Ben 37, 38, 39, 36 ayak numaraları için yaptım. Hepsine olur. Şiş olarak 3 milimetre şiş kullandım. İğnem var dikiş için. İpim patiklik ip. Makasım var iplerimi kesmek için. Bakın böyle bebekler için de bu modeli kullanabilirsiniz. Bu şekilde bebek patik modeli de yaptım. Bunun yapımında bir sonraki videomda sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu modelimiz şöyle şu kısmında dikişimiz var. Şurası kendiliğinden böyle bu formu alıyor. Ve alt kısmında bir dikişimiz var. Patiğimizin örülmüş bitmiş halini şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Toplam şişime 80 ilmek atarak başladım. 90-100 de yapabilirsiniz. Böyle daha çok çorap şeklinde durmasını isterseniz, bot şeklinde dursun isterseniz daha da az yapabilirsiniz ilmek sayılarını. İlmek sayılarıyla ayak numarasını ayarlayabilirsiniz. 13 diş haroşa sırası ördüm. Sonrasında 2 ters 2 düz lastik örgü kısmını uyguladım. Yine 12 diş haroşa sırası örüp 13.'yü örerken ilmeklerimi bitirdim. Dikildikten sonra şöyle ikiye katlıyoruz. İster bu taraftan ister bu taraftan dikmeye başlıyoruz. Şöyle bu tarafa kadar dikiyoruz. Bir tarafını açık bırakıyoruz. Orası bizim ayağımızı sokacağımız kısım. Şimdi metreyle ölçü olarak vermek istiyorum. Öncelikle şu haroşalı kısmı ölçelim. 33 santim. Lastik örgü kısmını ölçelim. 30 santim. Şöyle baştan şöyle ölçelim. 15 santim. Ölçüleri yaklaşık veriyorum. Şöyle 5,5-6 santim sadece şu haroşa kısmı. Ve lastik örgü kısmı ise yine 5,5-6 santim uzunluğunda. Şimdi patiğimizi ben manken ayağımıza giydireceğim. Bir de o şekilde sizlere göstereceğim. Evet, patiğimizin bakın böyle çorap ya da bot patiğimizin ayakta duruş şekli bu şekilde. Bakın böyle çok güzel bir görüntüsü mevcut. Ayakta çok daha güzel duruyor. Bakın bu da bebek patik modelimiz. Böyle bot patik şeklinde çok güzel, çok kullanışlı bir model. Şimdi yapımına geçelim hep birlikte. Evet, patik modelimize öncelikle ilmek atarak başlayacağız. Şişimize başlamadan önce ben ipi boynuma atarak örüyorum. Onu sizlere söyleyeyim. Farklı gelenler olabiliyor, o yüzden soruyorlar. Şimdi ipi boynuma attım ve böyle ilmeklerimi atmaya başladım. Atacağım miktarda böyle ip bıraktım burada. 80 ilmek atacağım. 2 3 4 5 6 ilmekleri bu şekilde 80'e tamamlayalım. Evet, 80 tane ilmeğimi bakın şişime attım. Şimdi burası örgümün ters yüzü. Örmeye başlıyorum. İlk ilmeği her zaman örmeden alıyorum. Bir diğerini ters olarak örüyorum. Şişime ilmeğimi aldım. İpi üzerine attım. İlmeğin içinden çıkarttım. İlmeğimi şişime aldım. İpi üzerine attım. İlmeğin içinden çıkarttım. Ters örgüyü ben bu şekilde yapıyorum. Sizler nasıl yapıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Böyle son bir ilmek kalana kadar örelim. Evet, şimdi bir tane ilmeğimiz kaldı. En sona geldik. En sonuncu ilmeği bakın ipimi arkaya geçirdim. Düz olarak örüyorum.
Her zaman bu şekilde yapıyorum ki kenarlarımız düzgün çıksın örgümüzde. İlk ilmeği örmeden alıyorum. En son ilmeği düz olarak örüyorum. Her zaman bu şekilde yapıyorum. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. Şöyle bir göstereyim. Burası örgümün düz tarafı. Bakın böyle çizgi çizgi daha düzgün duruyor. Yani örgümün ön yüzü. Şimdi yine ilmekleri ters olarak örmeye devam ediyorum. İlmeğimi şişime aldım. İpi üzerine attım. İlmeğin içinden çıkarttım. İlmeğimi şişime aldım. İpi üzerine attım. İlmeğin içinden çıkarttım. Bu şekilde ilmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters olarak örüyorum. Yani haroşa örgüyü oluşturuyorum. Bakın bir diş haroşa sırası oluşturdum. Bu şekilde toplamda 13 diş haroşa sırası olana kadar örelim. Şu kısmını yapacağız. Şöyle şuradan saydığımızda 13 diş haroşa sırası olacak. Şimdi sıralarımızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, bakın böyle sıralarımı tamamladım. 13 diş haroşa sırası ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Örgümün ön yüzündeyim ve şu an 2 düz 2 ters olarak lastik örgümü uygulamaya başlayacağım. Bakın şu kısım. Şimdi ilk ilmeği örmeden alıyorum. Sonrakini ters olarak örüyorum. İpimi arkaya attım. 1 2 2 düz 1 2 2 tane ters 1 2 2 düz 1 2 2 ters. Bakın bu şekilde sıramızı tamamlayalım. 2 düz 2 ters 2 düz 2 ters şeklinde ilerleyelim. Evet, en son 2 ilmeğim kaldı. Onları da düz olarak ördüm. O şekilde denk geldi. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde ise ilmekleri göründüğü gibi öreceğim. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Bir sonraki ters olarak örüyorum. Sıradakiler bakın düz olarak görünüyor. Düz olarak örüyorum. Bakın ikisi ters olarak görünüyor. Ters olarak örüyorum. Düz olarak görünenleri düz olarak örüyorum. Yine aynı şekilde bakın böyle modelimiz ortaya çıkmaya başladı. 2 düz 2 ters 2 düz 2 ters şeklinde ilmekleri tamamını örüp sırayı tamamlayalım. Evet, örgünün şu an yine ön yüzüne geçtim. Bakın lastik örgümüz oluşmaya başladı. Böyle ilmekleri göründüğü gibi istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Bakın şöyle şu şekilde örmeye devam edelim. Evet, bakın böyle 2 ters 2 düz olarak ördüğüm lastik örgü kısmını da tamamlamış oldum. Şöyle sizler için bakın şöyle başak şeklinde böyle sıralar var. Şöyle yakından göstereyim. Onları saydığımızda şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 sıra örmüşüz. Böyle düz örgü kısımlarını saydım. Santim olarak sizlere videonun başında da ölçü olarak vereceğim. Şimdi buradan sonra artık yine şu an örgümün ön yüzündeyim. Bütün ilmekleri ters olarak öreceğim. Yani haroşa örgümü yapacağım. En başta yaptığım gibi böyle tüm ilmekleri örgünün arka ve ön yüzünde böyle ters olarak örelim. Yani haroşa örgüyü oluşturalım. Yine 12 diş haroşa sırası örelim. 13.'yü örerken tüm ilmekleri bitirelim. Eğer daha büyük ve daha enli ayaklar için yapıyorsanız sıra sayılarında
artırma yapabilirsiniz. Şimdi böyle 12 diş haroşa sırası örelim. Bakın şu kısmını ördük. Şimdi şuradaki sıralarımızı öreceğiz. Sonrasında patiğimizin örgüsünü bitirmiş olacağız. Evet, toplam yine 12 diş haroşa sırasımı ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi 13. sırayı örerken ilmeklerimi kapatacağım ve örgümü bitirmiş olacağım. Örgünün ön yüzündeyim ve 13. sıramı örmeye başlıyorum. 2 ilmeği birlikte ördüm. İlmeği diğer şeye geçirdim. 2 ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şeye geçirdim. Çok sıkı örmeyelim bu ilmeklerimizi kapatırken. İlmeği diğer şeye geçiyorum. 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. İlmeği diğer şeye geçiriyorum. Bakın böyle kapatarak ilerleyelim. Son bir ilmek kalana kadar tekrar edelim. Evet, en son bir ilmeğim kaldı. Onu 2 defa ters olarak ördüm. Sonrasında makasımla böyle kesiyorum. Ve patiğimin örgüsünü bakın bu şekilde bitirmiş oluyorum. Şimdi dikim aşamasına hep birlikte başlayalım. Evet, patiğimizin dikimine geçiyoruz. Şimdi şu şekilde tersinden dikmeye başlayacağız. Şöyle, burası patiğimizin ters tarafı. Şöyle. İster bu taraftan başlayarak şu kısma kadar dikip burayı açık bırakabilirsiniz. İsterseniz bu taraftan başlayıp şu kısmı ayağımızın girebileceği boşluğu bırakabilirsiniz. Şimdi ben bu taraftan dikmeye başlayacağım. İstediğiniz taraftan başlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. İpimi iğneme geçirdim. Uç kısmını düğümlemedim. Şimdi burada düğümlüyorum. Sonrasında dikmeye başlıyorum. Şöyle ilmeklerin böyle şu iç kısma bakan tek kanatlarından dikiyorum ben. Şöyle bakın, şöyle. Şu şekilde değil. Şöyle karşılıklı böyle ilmeklerin böyle tek kanatlarından batarak böyle dikerek bu kısma kadar devam edelim. Evet, dikim aşamasını bitirdik. Şimdi şöyle patiğimizin düz tarafını çeviriyoruz. Bakın şu kısmı böyle kendiliğinden bakın böyle kıvrılarak bu şekli alıyor. Patiğimiz bu şekilde, dikiş yerleri de böyle alt kısımda, ayağı hiç rahatsız etmiyor. İnşallah beğenirsiniz. Sizler de yaparsanız çok kullanışlı bir model. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.